Kuchoka ku China atipatsa soto ndekuti ndalama zinasotu eti mpakanatu 43 million US dollars ndalama tikupatsani osati kunena kuti ngongole ayi koma iyitu ndi grant kungokuthandizani kutino muchitire zitukuko muli longwemo makamaka msewu jainu musadye ndalamazi koma mukonzere zimenezozo kumakambanso kuti kodi inde mukutiso kuyenda bwanji. Nkhanitu ndionena kuti dziko la China dzulo lapereka ndalama zokwana 43 million US dollars ndeti kamazisinthano kuzibweretsa m'makwacha ikukwanatu 75.2 biliyoni m'malawi kwacha kunena kuti ndalama izizi singongole yayi komatu ndalamazi ndi grant. Tikamakamba zoti grant tikutanthauza zonena kuti mutenge ndalamazi nde muzipangire chitukuko china chake kumenekoko, chitukuko chomwe ifeyo titakuwuzeni. Chitukuko chake nkukhala chitino akunenatu kuti ndalama zimenezi zigwiritsidwe ntchito kutino zimalizitse msewu uja wa kulilongwe uku umene umayenda kuchoka ndekuti mtawuni kukafika mpaka na chaku airport uku kudutsa chamu 18 Kanengo kumapita kutsogoloko akuti umalizitsidwe. Tikamakamba zoti umalizitsidwe kodi msewuwo ndekuti sunamalizidwe inde kwa amenetu amakhala kumafikafika kocha kukanengoku ndekuti azindikira kuti msewu uja umatherabe chamukanengo mmenemo kwenakobe umangopitirira wakale omwe uja koma kunena kuti yayi nkofunika zonena kuti umalizidwe ndithu ukulitsidwe maleni aja uku awiri ukuso awiri mmene zilili muja nde ukafikeno mpaka na ku Kamuzu International Airport. Chifukwa chani zimakhala zinthu zochititsa manyazi anthu akamafika ndekuti pa airport yathu ndikutsika pamene paja kungochoka ku airport Kamuzu International Airport kuja kuzangofika ndekuti munsewu muja mwamwene sewu atagwira nsewu tsopano apa wautali tizipita mulilongwe koma ndekutito kansewu kakeko kadyeka mbalimbalimu ma potholes zosalongosoka akunena kuti yayi tikufuna zonena kuti ukhale msewu wabwino mababu ake mmenemo ayi zobebatu kumakamba moteromo. Ndetu a Joseph Mwanamveka amene amakalandira makamaka mathandizo amenewa kuchoka kwa ambassador wa dziko la China kunoku ku Malawi yemwe dzina lake ndi Zhu Lu maina awo akutero Zhu Lu ameneyo ndi zonoti amamuzo kunota ifeyo ndothokoza kwambiri kuti no mwatiwerengera kuti thandizaso kachikena ni ndalama zimenezi ndipo ifeyo tikulonjezani tionetsa kuti ndalama zimenezi ngati aboma tizigwiritse ntchito pa zifukwa zimene inuyo mwafuna kuti no zigwirira ntchito ndalamazi tionetsa zoti no msewu umenewo umangidwe osati ndalamazi winaso azizitenga azizikoletsera kwina kwake kumakapangira akuti mamega farm nkumagawanano ndalama zija kumeneko nda family yake ayi zimenezo sizichitika. Nde nangano iwowa a Zhu Lu ochoka ku China amenewa amakambapo zotani iwo amanoti ndokondwera kwambiri kupereka ndekuti thandizo limene lili ku dziko la Malawi chifukwa akamaona Malawi amambotenga Malawi ngati kunena kuti no ndi m'bale wawo ndithu. China ndi Malawi pali ubale wabwino kwambiri ujonena kuti no kukhulupirirana kwabwino kuchoka pameneponso ndekuti no pali kuti kudalirana kulipo ndithu ubale wabwino ngati umenewo. Sizinali zokhazo yayi a Joseph Mwanamveka anadzaululaso pamenepo kunena kuti dziko la China ndi zonoti la lonjezaso kunena kuti likhala likukonza Capitol Hill yonse ndekuti maofesi aja aboma ku Capitol Hill kozi ma buildings zija kumeneko china chilichonse akhala ndekuti akuyikano solar pamwamba kuti zikhale ndekuti no zikupangidwa powered ndi solar eti tidzigwiritsa ntchito mphamvu yochoka kudzuwa pameneko ndekuti ayika system yabwino ija osati solar yake tiyopatika ngotere ndekuti yagwapo tripping off basi iyayi akunena kuti iyi kakhala ndekuti solar ya mphamvu kwambiri solar system kumeneko fans ndekuti zigwiritsa ntchito mphamvu yochoka kudzuwa nthawi ina iliyonse non stop
osatengera kuti magetsi azima Eskom chani ngatinso mbali imodzi mwina yothandizira chamarino eco energy ya ngati kuti notino mwina mphamvu yochoka kudzuwa osatino mphamvu zomweno ndi zoti mwina mwake zimaononga mafuta zimaononga kaya madzi koma izizi ndi zotino eco friendly zothandiziranso kumbali zachilengedwe. Anyways, tinganene bwanji zikomo kwambiri again mazuwa ife timabwera pano ndikumakamba kuti zikomo kwambiri anthu inu mwatithandiza ndalama zitu tingopemphabe anthu akuboma kunena kuti tapanganitu zimene mwayankhulazi easier said than done. Kuyankhula bwino kwambiri koma ikafika nthawi yochitayo ndi kuchita zosiyana. Inuyo muyankhule ndipo muchite zimene mwayankhulazi. Dzulo mwinanso mnaona nali dzulo fanda tinadzayendera chaku Songwe ukweli ya 25 ndimakatenga kuti pa microphone tena take kumeneku kunapezeka zonena kuti ndimadutsano munsewu umenewu nali madzulo fandati kuna msewu ja wala zabwino zija ndithu kuti apo matonsewu nde unagwidwa zabwino zija zokongola komatu ziva ngatinso suli ku Malawi tikamakamba izi tikamba kuti madzulo malaitsi pena paliponse amene sitaita sinthikiratu nanga sitimangobisala mu studio ndikuona kuti msewu ndi wabwino zonena kuti kaya kuchoka pa Kanengopo kumapita kusogolo kumakafika ndekuti chaku airport kukiya kuti nosuna malizidwe sinafike kumeneko ndatenga nthawi osafika kumeneko koma ndekuti ndapano sopano ndikumva nkhani iso pano kumaulusa nkhani kuno sopano ndekuti kuchoka pamene paja ndikumapita kuja suna pange ankofunika ndekuti no utamalizidwa choncho kuti pamene watsika ndege kuchoka pa airport pakiya ndekuti udzingoyenda msewu wabwino okhaokha mpaka na ukafika ndekuti no mkati mwenemwene mtawuni zingapereketu kachithunzithunzi kabwino osati misewu yodyekadyeka all the time makamakaso musite ngati imeneyo sizimapereka example yabwino tikunena motero kunena kuti zikomo kwambiri inuyo anthu aku China chifukwa cha mtima umenewu China grant imeneyi tikukamba zotero osati kunena kuti ngongole faina kamando ya ngongolezo kuti tizizinyadira isi ngongoleru ndi grant kungotithandiza ngati mujawa amachitira madona kutithandiza zongoperekabe chidwi kunena kuti mukuona madona akuthandiza boma ilili madona awa sitinamva kumatulukira kwambiri ino mu nthawi ija ya MCP zomwe nkaona IMF yatuluka sikufunanso kuti tithandize chani World Bank chani zachuma zikuvuta koma apati kutha kuona zonena kuti madona akubwera umati ukatere Kuwait ifuna kuthandiza kumanga chakuti ifa Japan ifuna timangende kuti ku Blantyre airport yachileka ija timange bwinobwino ife chani zizokongola zijazi mwere beautify Malawi trust jama igerudi mutalika yandira thandizo choka ku China mathandizo amene wao akubwira ifadzane anthu amafuna akamapereka mathandizo ajazona kunota anthu awaru apatsawa akhozolongosola zinthuzi awagwira msewu wabwino ngofunika tathandizirawo koma afazi misiku opanga zolongosoka tikapatsa ndalama zazidyawo mona ndiye mwina tingamangoyang'ana kusiyana ngati kumene koko of course mijedu komano that's the reality here bwanji kodi sitimakonda kumamva zimenezi mathandizo omwe timalandira kwambiri kuchoka kunja nthawi ya ulamuliro wa MCP anali mathandizo aja omanena kuti kwagwa mphepo akuti mphepo ya Enino sopano sititakolole tithandizeni chakudya ndamata athandizeni angafe ndi njala mwayione imeneyo posatengera kutuluka utsogoleri kapena zokhala mutani athandizeni koma apa chomwe tikuona ndi chani panopa ndizoona kuti zinthu zikupanga stabilize wazikuti anthu akubwerabe nkumathandiza zikomo kwambiri msewu kamangidwa sa DPP amene amanga msewu mumvetsetse pamenepo if MCP ankati natamanga msewu wa China uje wajani wa area 18 sana la MCP ndaku China titizikumbutsana pamene mukuona ndalama zochoka China lwezi wina wake soloke no lilime basi akuti kuima pachulu nkumati DP kumanga msewu nda China amenewa China ndi imene ipange zimenezi monga mmeneso msewu uja idamanga ndi China chitukuko cha China tiyamikire pamenepo akuti